tou sa pou konbat zour. Ou pa arete, ou'nn donn nou enn lexanp de lintolerans, parski mwa, mo paspor finn konfiske. Taler mo explik ou li. E se gouvernman la, non selman li fer sa, se gouvernman la, li al retir bann dimoun ki dan sant de refiz a Saint-Malo, Tranquebar e ayer, bann dimoun ki limem li finn mete, parski sa bann dimoun la, bann refizie, zot lakaz finn inonde, zot finn gagn problem, donk li toutafe normal ki le gouvernman li met zot dan enn abri tanporer. Si le gouvernman finn met zot, ke se swa a Saint-Malo ou ayer, li devwar di gouvernman pou fer enn lanket, anrezistre tou bann ki li konsidere merit enn lozman. Sa se son premie devwar sa. E si li trouve ki parmi la pena ki merite, li fer zot ale de boner. Ou pa les zot res 6 mwa, apre ou vinn tir zot, kouma nou apele, enn expresion latin, manu militari, vedir avek lafors polisier. Bann sinp dimoun ki dan lebezwin, bann sinp dimoun ki pena lakaz, bann sinp dimoun ki pena travay. Mo ena bann ki finn inplike direkteman ladan, Bibi ki finn ed boukou e ki li ankor kontigne pou ede, e mo ena Douglas limem ki finn fer grev de lafin, taler zot pou koz enn tipe, e nou ena le Mouvman Nasional Morisien, Serge Antoine, ki li osi pou ena sertenn soz pou dir, e Elie Sadien, ki enn fighter, ki enn fighter, ki li osi, li pou dir kelke soz sur le lozman. Nou pou enn tipe bref, parski si zame li neseser, nou ava organiz